In rengin zingkar ṭha. Awle, hi Pathien biek ding ei ni a. Inkhawm worship service chun inkhawm ṭhuoitu ei um a. Pathien thucha hrila rawngbawltu ei um bawk a. Part ei nei pei leiin hi mipui khawma ei part chu, ei involve-na chu mipui hlasak a ni a. Pathien biek ei ni leiin Pathien inpak hla ei sak hin ei rengin phur takin sak inla ei nuom a, ei Pathien ei chawimawi ti chun eini'n iemani thaw ding ei nei a nih. Chuleiin ei thaw thei ang ang thawin Pathien ei biek ding a nih. Bel thlak Pathien lo sak ei tih. Aw Lalpa, i kut sukthla hi ka thlir. I ropui zie hi hriet seng ruol a ni nawh. I thilthawtheina in chung le hnuoiin khum zo a. Aw Lalpa, kan nei che hi kan va vang nei nge. Sim le hmar sak le tlang ka hei thlir vel a. I thilsiemhaiin i ropui zie an hmu. Hnuoi mihriem thimna le varna an sang zuol po le, an chunga le sang tamin nang i lo um si. Amen. Hnuoia le vana khawm hril ni pei a tih. I remruot dan hi a felin an dik si. Iengkim chunga hmangainain ro i rel hlak a. Phurul lo malsawmnain i mi vur hlak si. Aw Lalpa, i kut sukthla hi ka thlirin. I ropui zie hi hriet seng ruol a ni nawh. I thilthawtheina in chung le hnuoiin khum zo a. Aw Lalpa, kan nei che hi kan va vang nei nge. Sim le hmar sak tlang ka hei thlir vel a. I thilsiemhaiin i ropui zie an hmu. Hnuoi mihriem thimna le varna an sang zuol po le, an chunga le sang tamin nang i lo um si. Nang i lo um si. Amen. Hnuoia le vana khawm hril ni pei a tih. Hnuoia le vana khawm hril ni pei a tih. I remruot dan hi a felin an dik si. sandamtu mi vengin a hnai zing. Hi hripuiin a mi nawt buoi hma met khan Zairawna inkhawmpui lien ei nei a. Chu bak chu inhmukhawm thei ta loin um a. Hripuiin a mi nawt hrep a, iemani zat ei ni lai khawm a mi lo liemsan um a. Chuong lai khawm chun a kut pha ropui sunga him taka mi ṭhuoitu, vawisuna mi ṭhuoi khawm nawktu hi ei inpak naw dim ti hi ei nia zawna inpek ei ta. Ringtuhaiin ka sandamtu mi vengin a hnai zing, thil iengkim hung tlung sien la khawm a kut pha ropui sunga ka him a nih ti hi, hi neka ropui hi um am a nih ti hi vawituk ei ngaituo nuom a nih. Chuleiin chun theitawpin Pathien mi sandamna hre zingin ama inpak hi a phu naw am a nih ti kha ei rengin ei ngaituo ding ni sien. Hlim takin inpak ei tih, ka sandamtu mi vengin a hnai zing. Ka sandamtu mi vengin a hnai zing. Thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. Thlipui le tlemna mi sanhimin. A kut pha ropui sunga. Amen. A kut pha ropui sunga. Ropui sunga. A kut pha ropui sunga. Thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. A kut pha ropui sunga. A hmangaina kutin a mi chel zing. A hmangaina kutin a mi chel zing. Mukna thuhai a rawlin a mi hril. Thuhai a rawlin a mi hril. Pathien ngei chun mi chelin ka him ta. Chun mi chelin ka him. A kut pha ropui sunga. Ropui sunga. Amen. Ropui sunga. A kut pha ropui sunga. Thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. A kut pha ropui sunga. Ka thlarau vengin a maksan ngai naw. Thlarau vengin a maksan ngai naw. A hmangaina laka mi bo naw ni. A hmangaina laka mi bo naw ni. Chatuonin a mi veng ding ti ka hriet. Chatuonin a mi veng ding ti ka hriet. A kut pha ropui sunga. Ropui sunga. Amen. Ropui sunga. Ropui sunga. A kut pha ropui sunga. Thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. Sien ka him a nih. A kut pha ropui sunga. Ka sandamtu mi vengin a hnai zing. Ka sandamtu mi vengin a hnai zing. Thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. Tlung sien ka him a nih. Thlipui le tlemna mi sanhimin. Thlipui le tlemna mi sanhimin. A kut pha ropui sunga. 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 Thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. A kut pha ropui sunga. A hmangaina kutin a mi chel zing. Hmangaina kutin a mi chel zing. Mukna thuhai a rawlin a mi hril. Thuhai a rawlin a mi hril. Pathien ngei chun mi chelin ka him ta. Pathien ngei chun mi chelin ka him ta. A kut pha ropui sunga. A kut pha ropui sunga. Amen. A kut pha ropui him a nih. A hmangaina kutin a mi chel zing. Kung a thuhai a rawlin a mi hril. Pathien ngei chun mi chelin ka him ta. A kutpha ropui sunga. Ka thlarau vengin a maksan ngai naw. Thlarau vengin a maksan ngai naw. A hmangaina laka, a hmangaina laka mi bo naw ni. Chatuonin a mi veng ding ti ka hriet. Chatuonin a mi veng ding ti ka hriet. A kutpha ropui sunga. Amen. Lalpa ropui tak raw se. Awle, ei inkhawm ṭhuoituin hun hung la zawm sien. A hmasa takin vawituk hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Program suklangna nei tih. April ni 3, 2022, Pathienni zing dar 10 chenna. Inkhawm ṭhuoitu Chalrawlsung Khawzawl, inpakna hla, ICI Central Choir, thawlawm Conference Fund, thawlawm inhlantu Pastor H.K. Bena, Pathien thucha Reverend Evan John, Youth Coordinator, malsawmna Reverend Lalnghillo. Chun Reverend Thangngur Awardee, Kuilin Lalrovel le Lalṭhapui Faihriem an inthawk inpakna hla ngaithla ngei ta, CKTP Conference Secretary hun pe ngei ta. Chun Reverend Lalrohlu, CKTP Executive Committee hun ei pek bawk ding a nih. Pathien thu tiemlangna nei tih. Timothe thawn hni, bung 2, chang 1 inthoka chang 4-na kha. Isu Krista sipai ṭha. Chuongchun nang ka nau, Krista Isua lunginsietna uma hin suknghetin um rawh. Chun hretu tamtakhai laia ka baua thu i hriethai kha, chuong chu mi ringum, midanghai inchuktir sawng thei dinghai kuoma chun inkawltir rawh. Krista Isu sipai ṭha tak angin rinum mi tuorpui rawh. Sipaia um dinga thlangtu chu a suklawm theina dingin, sipai tukhawm indo laiin hi damsung khawsakna hin an sukhnawk ngai naw a. Lalpan a thu thienghlim ei renga chan senga thar takin mal mi sawm pek raw se. Inkhawm inhlanna ṭawngṭaina nei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaia mi lunginsiettu, vawituk hun ṭha hun lawm mi pek leiin lawm kan tia lawmthu kan hril che. General Conference vawi 38-na i mi ṭhuoi tlung a, hieng ang hin hmang thei kan ti ti khawm beisei phakna kan nei ta naw hnunga, hun ṭha hun lawm i mi pek hi Lalpa, a hlutziehai ngaituo a, kan program a bul inthoka tawp chen nangma thu ngaituo a, hunhai hmang thei dinga mi ṭhangpui dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Hun hmasa taka Reverend Thangngur Awardee Kuilin Lalrovel inpakna hla inhlan dingin ei ko ni raw se. Pathien chawimawina hla, inpakna hla ka hung sak ding, Aw Khawpui Mawi ti hla hung sak ka tih. Ka ram ngai lai Jerusalem, buoina sum zingna khel ram khi, lungngai ringvai rethei nauhai, engthawlna ram khi, sun le zan reng a um ngai naw, ropuina en vel ram a nih. Hmangai Lal nun nemin kei ding a buotsai ram khi. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, hmangai lungdit kimna ram ding, mita hmu lo beramte hmel en vel ram mawi chu. Rangkachak dul laia leng han, hi khawvel ram reng hi ngai lovin, beramte hlim hnung inpakin hnena hla mawi an sa. Kan rumna thlalera inthokin ram mawi la hung inlang ding ka thlir. Aw ka nghakla khawpui mawia ka cheng ve hun ding chu, ka dam lai nihai a thlak pha chun, beramte hlim hnung inpakin, sukdanglam van nun khi changin, hnena hla sak ka tih. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, hmangai lungdit kimna ram ding, mita hmu lo beramte hmel en vel ram mawi chu. Rangkachak dul laia leng han, hi khawvel ram reng hi ngai lovin, beramte hlim hnung inpakin hnena hla mawi an sa. Lalpa dan thu Zion-a mi, Jerusalem a puong suok a, Krista thina le thonawkna chanchin ṭha hi a nih. Tukhawm hi thuthlung a cheng ta ding, ṭi ding reng reng ei nei naw i, kuta bawl mawi khi a mi tiem sa a nih. Aw khawpui mawi, mawi an sa. Lalpa inpakin um raw se. CKTP Conference Secretary puong ding ṭul a neihai puong ding le thaw ding a neihai thaw dingin hun ei zuk pek ni raw se. Ṭhalai General Conference hmang dinga hunghai popo in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a nih. Pathienin hun ṭha a mi pek a, buoina harsatna tam tak kara ei program, buoina harsatna talum lovin ei hang hmang pei hi lawm ei ti bek bek a, hin kum hmasan ropuina um raw se. Amen. Ei hun hmasa tienga khan ṭhuoituhai inhmelhrietna a bat batin ei lo nei a. Vawituk khom hin ei hotuhai, ei inkhawm mi hung utpin, ei conference mi hmangpuia hunghai, inhmelhrietna ei na nei lohai po, inhmelhrietna ei hang nei ding a nih. Ei hotu Reverend J Thanglur, Secretary Mission, mi hang ngir pek sien la. Lawm a um. Reverend HP Runremthang, Evangelist at Large. Oh, introduction ei nei lai tak khan, hi tieng ei unauhai accident buoi vel lei khan a lo suok hlau leiin vawituk ei lang thaw nawn nawk a nih. Reverend Rorelfel, Child Coordinator, mi hang ngir pek sien la. Lawm a um. Chun ei hotu lien, ei moderator, Reverend HB Hluthang. Ei kohrana ding chun a hotu tak vawisun ei inkhawmpui a mi hung up hi ei lawm hle a nih. Upa Doctor HL Linsang, Vice Moderator, mi hang ngir pek sien la. Ei hotuhai an felin inpak an um em em a. Kohran sunga department hai ei inkhawmpui zatin an mi hung up thei hi ei lawm hle a nih. Pathienin hriselna pe sien la, sawt tak mi dampuihai sien la tiin ditsakna inhlan bawk a nih. Kum hni veng vawng hripui leiin inkhawmpui thei ta lo ei ni leiin Central tienga ei ṭhuoituhai hi mipuihai khomin ei hang hriet nuom a um a, vawituk hin inhmelhrietna ei hung nei ding a nih. Central-a ei ṭhuoitu Executive Committee Chairman Upa Ramhlunsang, mi hang ngir pek raw se. Lawm a um. Reverend L Ramropui Thiek, Vice Chairman. Lawm a um. Secretary Pu David Traite ka ni a. Assistant Secretary Upa Lalramlien. Hi tieng hin an ṭhung a nih. Lawm a um. Finance Secretary Pu Ebenezer Sinate. Lawm a um. Treasurer Nunghak Merina L Bungpui. Ama hi hang hril inla, nau inkhat tak nei tieng deu elin, nuhmei hi Executive Committee-a hin ei um inkhat ta em em a, tukum term thar hin ei hang nei nawkna chau a nih, lawm a um hle. Executive Committee member hai, Reverend Alan L Thiek, mi hang ngir pek sien la. Reverend Lalrohlu, Upa Doctor Zawlthanglien hi buoina leiin a hung thei naw nih. Doctor Zarzosang Varte, Reverend Lalneikhup Hmar, Department Head a nih. Central Committee members hai po kha a sawt nawna dingin ei umna hmun senga hang ngir ei tiu aw. Central Committee members hai po kha. Lawm a um, ei ṭhungna hmunhai kha dang dang an ṭhung leiin khanghai kha tukum a inthoka mi ṭhuoitu ding, 2023 chena mi ṭhuoitu dinghai, ei ṭhuoituhai an ni ti kha ei hang inhriettir bawk a nih. Vawisun ei tlung inhai ei lo inhriettir theina dingin, a bikin Central Committee members hai lo hriet dingin, Pu Zofawnlien Rengkai Lalin Central Committee members hai po zantieng hin thlaithleng a mi siem pek a, ei lawm hle a nih. Central Committee members hai zantieng chu ei tlung inhai khan bu mi lo sung kep lo dingin hril ei ta. Pu Zofawnlien Rengkai Lal in tieng Central Committee members hai kha bu ei fak ding a nih ti kha ei hang inhriettir bawk a. Chu el baka chun sound tieng pang le light tieng panga mawphurtuhai khom kha an hung ṭhang sa ding a nih ti kha ei hang hriettir bawk a nih. Le Tukum hin award sem ding iemani zat ei hang nei a. Ṭhalai In hi kum iemani chen inthok khan project ei lo nei ta a, ṭhuoitu hmasahai vision a la fe peiin a um a. Ṭhalai In hi sum tam tak chu hmu naw inla khawm, rawngbawlna tieng ruka chu nasa takin a ṭangkai hle a. Ei rawngbawltu pastor dam, khuolzinhai, an chawl hadamna le hmun poimaw tak a hung ni a. Ṭhalai In hi ei nei hi ei vangnei hle a nih ti kha ṭhalai member-hai khawmin ei hriet dingin ei lang puong bawk a nih. Ramngaizuol, Saikot North, Tuichaphai Presbytery, in recognition of her generous contributions toward the construction of Ṭhalai In at Hmarkhawlien, an initiative of Central Christian Ṭhalai Pawl, Independent Church of India, in an attempt to redefine God's purpose for the new generation's youth. The one who is victorious, I will make a pillar in the temple of my God. Revelation chapter 3, verse 12. Sign Upa Ramlunsang, Chairman. Sign Secretary David Traite ti a nih. Grace Ramngaizuol, Saikot North tienga ṭhuoituhai khan mi hung la pek dingin ei hang fiel a nih. Hi zoa mi lo inring pek dingin Miss Sebi R Khawbung, Muolvaiphei, Tuiṭhaphai Presbytery, a pain mi hung la pek raw se. A nu. A dawta lo inring dingin Emmanuel Lalsiemfel, Sakawrdai Hmarphei Presbytery. Emmanuel Lalsiemfel, Sakawrdai Hmarphei Presbytery. A va ropui ngei, Lalpa mi hmangaina hi. Van ropuina chu hung maksanin, chatuon damna a mi pek ta, inpak ta ti. Hril pei ka ti, ka Lalpa hmangaina hi, khawvel mawina hril ta lovin. Zainin nawi pei ka ti, thlarau sal tang, ka Lalpan a mi sut a. Inpak pei ka ti, aw hmangaina hi. Aw hmangaina, a va ropui ngei, Lalpa mi hmangaina hi. Van ropuina chu hung maksanin, chatuon damna a mi pek ta, inpak ta ti. Tuipui khawmuolhai khawmin hril hai sien la, Lalpa hmangai ropuizie hi. Aw hmangaina ropui hi, let sang tamin, thu le hlain hril inla khawm, hril seng ruol a ni naw, aw hmangaina hi. Aw hmangaina, Chatuon damna a mi pek ta. Ka Lalpa chun. Lalpan an pakna hla mal mi sawm pek raw se. Reverend Lalrohlu, CKTP Executive Committee hun peng ei ta, hun a hmang zo chara ko nawn ngai ta loin, ICI Central Choir-hai inpakna hla sak dingin hun an hung hmang zawm nghal ding a nih. Nakie ta Secretary-in a hei puong ang khan, ICI Central Choir-hai hi Pathien rama inpakna hla rawngbawltu an na. Pathien inpaka an chawimawi chau bakah kohran aiawha ngir an ni bawk a. Central Choir-hai hi harsatna tam tak nei hai sien la khawm a bik khawma anni motor tlawmngaia inphur khawmin, rawngbawlna hang suok ding khawmin mi motor-hai hire-a tangka sum tam tak senga suok a ngai hlak a. Chu harsatna chu kum iemani chena inthawk khan hmu a ni a, nisienlakhawm ei hei sukpuitling el thei naw a, pawi ei ti tak zet a nih. Zani ta rorel pawlhai chun ei choir-hai hmang ding hi motor pakhat bek inchaw inla tiin a lo rel ta a. Chu chu a bul ṭanna dingin tiin vawituk hin hmun tum tuma mihai ei fe khawm lai le ei inhmu khawmna hi remchanga hmangin ei choir-hai hmang ding motor inchawkna hin ei ṭhang nuom seng ding a ni leiin a hrana hi thawna dinga inko khawm an tak ding leiin tiin ei ṭhang nuomna kha zuk suklang inla tiin remchang ei hei inchawk vak a nih. Chuleiin chun vawisun hin hi motor project-a ding hin Pathien kuoma lungrilin ṭawngṭai ei ta, ei ngam tawkhai intiem dingin Pathien hmingin ngenna ei hang siem a. In hmel ka hang en a, in intiem nuom seng niin ka hriet leiin ka lawm khawp el a nih. Le mi ṭhangpuitu dingin Central Committee member-hai po khawm suok hai sien la, hun sawt ei lak naw ding a nih, ei zuk zo nghal ding a nih. Central Committee member-hai po kha, ṭhalai ṭhuoitu, Central ṭhuoitu ei na, hi mawphurna hi bikin hang thaw tum ei tih. Lekhate in ei hminghai hang ziek a, hang thaw vat vat ei nuom ding leiin, ei secretary-hai khan lekha an lo siem kha mung sem pek hai sien la. Aw, usher sign an hung chawi a. Central Committee-hai khan hei insem dar zung zung inla, lekhate kha kil tina hei ngir inla, an tiem nuomhai zuk zawng vak ding a nih. Nangni in intiem ding kha theinghil pal hlauin intiem ro chu. Hi ei choir-hai ei nei sun an na, an rawngbawlna dinga motor pakhat bus, minibus bek hi chu ei inchawk a ṭul hrim hrim a nih. Chuleiin vawisun hin bus pakhat man ei dawl dawk tum ding a nih. Chuleiin bus pakhat man hisap la iengzam i thaw ding ti kha ngaituo el ro. Chuleiin chun, kil tina hei insem dar ro, in ṭhahnem ngai dan dungzui hin nuhmei tieng, a dang danghai khawm insem dar zung zung inla, hi tieng hin la hlawm tieng hung ro le. Ei hlawm met am a nih aw, Central Committee, in la sem zo naw maw? Le, kei khawm Central Choir bus inchawkna ding hin ka ṭhang ve nuom a nih tihai kha in ban lo phar inla, an hung pek pei ding cheu a nih. Chun, intiemna lekha kha print a um a, print lo a um bawk ding a na. Print a um a, print lo a um bawk ding a na, print-a khan hming inziekna a um a, khuo, biel hming le intiem zat ti um a. Khang nek nek ei lo ziek thei naw ni khawmin, mani hming le intiem zat le khuo chu ziek thei inla. Chun a pe nghal nuom ei um khawmin, paid tia zieka sum le pek nghal pei ding a na. Chun a hnunga khawm pek thei a nih, pek hun bi chu a hnunga ei la hung siem el ding a nih. Nisienlakhawm an hma tienga pek thei ni sien nuom a um a nih. Le ban lo phar sup sup inla, lo ziek inla, an hung dawl nawk nghal ding a nih. Ei choir-hai hi biel dang dang khawmin, a biel hla deu le hnai deuhai khawm hin ei hang beisei hlak a. Amiruokchu fe le hungna ding, choir inzinna ding chun a nuoia nuoi tel hi a ngai hlak a. Chuleiin hi bus hi hang nei chie inla chu weekend ringawt khawmin, a hnai vel hai headquarter a inthawka hnai rak lo hai lem hi chu Pathienni hmang khawmin Inrinni cham hai khawmin an suok thei ding a nih. Chu el bakah hlaw khawm nei lova volunteer-a Pathien inpakna nei dinga ei thlang dawk hai le inpenna hi bek hi chu ṭhalai pawl hieng zat zat le kohranpui pakhat chun ei thaw hi chu awm hrim hrim a nih tiin zani khan rorel pawl hai chun Pathien ringsanin huoi takin an hang rel a na. Vawisun hi ei ṭanna a nih. Chuleiin vawisuna intiem hai po po hi a bul ei ṭanna a na, ei ṭhang seng khawm ring a um a nih. Hun sawt naw tia hi bus hi nei ei ta, ei choir haiin rawngbawlna Pathien ropuina ding le ama inpakna dingin ei hmang vak ei beisei a nih. Hma tienga sunzawm pei dan ding le thaw dan ding chu ṭhuoituhaiin hung rel bawl an ta, ṭha takin ei choir haiin lungril takin ngaituo ngei ta, hang ziek vat vat dingin ei hei beisei a nih. A dawltu ei ṭhuoituhai khan ei semna hnung kha hang bawzui nawk vat vat inla, hung dawl nghal pei inla, ṭhang a tih, hun ei lak sawt nawna dingin. Anni a choir bik hai lem chun hun iemani chen a inthawk khan minibus project tiin iemani chen khawm an lo phakpui ta a. Nisienlakhawm, anni ringawt chun hang thaw el ngaina khawm a um naw a. Anni hmang ding el bakah ei renga ei ta, ei nauhai, ei choir hai an hmang ding hi chu ei renga ei thawpui a ṭul a nih tiin roreltu pawl hai chun zani khan an rel a nih. Ei vang nei ngawt el a nih, rawngbawlna ding kawt dam Lalpan a mi hawng pek a. Rawngbawlna dinga i kut sukzang la, Lalpan malsawmna khawm tam tak a la pek ding che a nih. Hieng naw khawm hin sum a nuoi tel tel, a sing tel tel, a sang tel tel, a za tel tel ei hmang tho hlak a ni kha. Rawngbawlna ding chance Lalpan a mi pek hi vang nei uma ngai ei tiu tiin ei hei infiel thar a nih. Awle, hang ziek sup sup inla, hi tieng khawm hi an ziek zo ta, hang dawl nghal ro, hieng tieng pang khawm hi, nuhmei tieng hai khawm hi pek an nuom nasa an ta, an chawi el an ta hi. A dawltuhai kha hei invir vat vat inla, pakhat kha tung ngha sawng naw inla invak vel ro. A thei chun in phone number hai khawm in ziek sa thei chun ṭha ngawt a tih. Mani hming, intiem zat, or ei pek zat le khuo le phone number khanghai kha ei ziek ding ni sienla, print-na khan chu iemani zat a um a, print lo khawm iemani zat a um leiin. Le Pathienin mal mi sawm a ta, hi project hi ei hlawtling ngei ei beisei a nih. Nakie le ei ṭhuoituhai khan la bum an ta, annin arrangement hung siem an ta, a rem thei chun vawisuna ei intiem suok le hmu khawm zat hi zana puong thei dam a ni ngai a ni chun ei hotuhai an mi bengvar pek dinga ei hei ngai a nih. Pen dam ei lo chawi remchang naw leiin ei hei awi sawt met a nih, ei inhrietthiemna ei hei ngen a nih mipuihai. Iemani tia pen nei nawhai kha ei lan ngaituo hman a ni naw khawm a, iemani zat khang ziek pup inla ni le. Le, ei voi khat zo thawk am an ta aw. Hi tieng ei choir hai tieng hi la ziek lo an um hi, hmatlar hai hi hung dawl ro le. Jacob, kha laia mi hai kha hung dawl ro, kha lai. Awle, ei voi khat zoa ei ngai leiin Pathien kuoma ṭawngṭaina lawmthu hrilna tawite la zuk hmang ei tih. Lalpa kan Pathien, mi ṭhuoina kan dawng a, Central Choir mi pek leiin lawmthu kan hril che. Central Choir hai, nangma hming inpaka chawimawina rawngbawlna an hmang dingin tiin, zanita rorel pawl hai chun nangma ringsanin vehicle project, motor inchawk dan ding ngaituoin nangma ringsanin kan lo rel a. Vawitukin mipui hai lai chu ṭhahnem ngaina challenge thawin mi tam tak intiemtu mi pek leiin lawmthu kan hril che. Pe mek ta le la pe ding hai kan renga mal mi sawm a, hi project i hming ropuina dinga mi hrietpuia mal mi sawm a, mi sukhlawtlingtir dingin Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Le ka hun ka hmang zo a nih. Hello, hello. ICI Central Choir ngirhmun mi hre pek a, vawisuna vehicle project a dinga intiemtuhai popo in renga kuoma kan lawmthu kan hang hril a nih. Vawituk hin inpakna hla kan inhlan ding medley a ni a, hla pahni, Lungpui Nghet ti le Beiseina Hring, Pathien ropuina dingin hun hlan kan tih. Sun program-a North Indian Mission Field Delhi hai drama nei ding ti kha custom incheina an lo inchei vawng ta ti um leiin hotuhai phalnain hun ei la zuk pek ding a nih. North India Mission Field hai an hun hlu tak hmang dingin ei zuk ko ni raw se. Pathien thucha hriltu ding Reverend Evan John, Youth Coordinator, Pathien Thlarau malsawmna changa hun la dingin ei hei ko ni raw se. Vawituk Pathienin hun ṭha a mi pek a, Ṭhalai General Conference a vawi 38-na hmang dinga hung khawmhai popo ei Lalpa Isu hmingin keima tieng panga inthokin chibai ka la hang buk thar cheu a nih. Central Choir le Thangur Award lo la tahai inthok le North India Mission Field inthokin en nuom um tak tak le inpakna hla ropui takhai ei ngaithlak ta. Ropui ei tia khanghai popo lei khan Pathien chawimawiin ropuina ei la hang inhlan thar nawk a nih. Ei thupui Krista hnungzuitu ṭha ti hre zingin Chanchin Ṭha Johan bung 6-na le Marka bung 8-na ti min ngaithlakna lo nei ei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 6, chang 68-na le 69-na ti mei ta. Marka bung 8-na, chang 24-na ei tiem bawk ding a nih. Tiem ta ngei ei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 6 chang 68-na. Chun Peterin a kuomah, Lalpa, tu kuoma am feng kan ta? Nangin chatuon hringna thu i nei a nawm. Nang Pathien mi inthieng chu i ni ti kan awi ta. Hriet khawm kan hriet ie, a ta, a dawn a. Marka bung 8-na, chang 34-na. Chun mipuihai chu a inchuktirhai le chun a ko a, an kuomah, Tukhawm a mi zui nuom chun mani inhnawlin a cross putin mi zui raw se. Pathienin a thu thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina la hang nei nawk ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsietu, Ṭhalai General Conference a vawi 38-na Zirtawp ni zana inthokin hmang ṭanin kan program kan hmang ta po po a, nang kan kuoma i um pei niin kan hriet leiin kan lawma i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawituk khawm hin Lalpa, inpakna hla ropui tak tak kan ngaithlak tahai lei khan i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Kei khawm hi lai hmuna thuhril dinga ruot ka ni angin i hmun thienghlima i thutak hril dingin ka ngir ta a. Hrilna kawnga nangin mi ṭhangpui dingin ka ngen che. Ngaithlatu mipuihai khawm nangin umpui bawk dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin i ropuina dingin kan hung hni che a nih. Amen. Ei thupui, Krista hnungzuitu ṭha ti a nih a. Hi le inzawmin ka lungrila um chu, ṭhalaiin thiltum ei nei a. Thiltum point 12 lai ei bylaw-a ziekin a um a. Chu ei bylaw-a mi point pahni, a point pahnina le a point palina le inzul char niin ka hriet bawk a. Vawisun hin chuonghai chu hril sain ei thupuia lut ka hang nuom a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 6-na ei en khan Isu le a zirtirhai an inbiekna a nih a. A hma tieng ei en chun Isuin mipui 5000 a vai a, chu hnunga mipui tam takin an zawng a. Isu Kristain an kuoma, bu bohmang nawk el zawngin in inlap rak rak a nih a lo ti pek a. Chutaka chun Isuin a beisuk pung fatu ringawt kha chu iengkhawm a ni nawh. In thlatuhai khawmin thlalera khan bei an fak a, an thi tho a nih. Nisienlakhawm kei vana inthoka beihring hung chu ka na. Miin ka taksa a fak naw a, ka thisen a dawn naw chun hringna a nei chuong naw ding a nih, tiin a hril a. Chu phing le ama zuitu tam takhai khan Isu an fe hmangsan a. Chutaka chun Isuin zirtir a thlang suok 12-hai kuoma khan, "Nangni khawm in mi fe hmangsan ve naw ding maw?" a ti a nih. Chutaka chun Peterin, "Lalpa, tu kuom dang am feng kan ta? Nangin chatuon hringna thu i nei a ni naw? Nang Pathien mi inthieng chu i nih ti kan awi ta a, hriet khawm kan hriet ie," a ta, a dawn a. Vawisunin hi taka a hmasa taka hre ka zuk hril nuom chu, ei thupui hnungzuitu ṭha ti a nih a. Krista hnungzuitu ṭha ei ni theina ding chun, zani ta ei thuhriltuhai inthokin ei ngaithlak ang khan, ei zui ding, ei zui tu am a na, ei zui Krista hi tu am a na ti hi hriet chieng a poimaw em em a nih. Isu Krista hre chieng lova, Isu Krista hnungzuitu ṭha ni chu thil thei lo a nih. Chu chu a tawi zawngin, piengtharna fel tak nei naw chun Isu hnungzuitu ṭha ei ni thei nawh. Hi taka hin Peterin, "Lalpa, nangin chatuon hringna i nei a nih ti kan hriet a nih. Pathien mi inthieng i nih ti khawm kan hriet a, awi khawm kan awi a nih," a ti a nih. Ka ngaituo a, vawisun hin Ṭhalai General Conference a vawi 38-na hmang dinga hung khawmhai hi ieng beiseiin am, ieng thaw dingin am ei hung khawm aw ti hi kan buotsai lai ka lungrila lien em em chu a nih. Kristienna hi, ei sakhuona hi nunphunga nei a, mihriem hringnuna ei thaw ding ve a nih a. Chuleiin chun ei thaw ve el a nih. Ei fe khawm a, hla sak thlang ei ta, thuhril ngaithlang ei ta, dan pangaiin rorel ei ta, inhmu khawm ei ta sa. Hung khawm, mipui fe khawmhai po poin ei hriet dinga ṭha chu, mipui fe khawmhai po poin ei hriet dinga ṭha chu, vawisunin nun khu phama inhawi chena fe khawm ei ni nawh. Ei ram, ei kohranin Krista hnungzuitu ṭha ei ni theina dinga, ei ni nawk zuol theina dinga inbuotsaina nei dingin vawisunin conference ei hmang a nih. Ei thupui tak chu Krista hnungzuitu ṭha ti a nih a. Ei fe khawmna san tak chu Krista hnungzuitu ṭha ei ni zuol theina dinga, inhrilhriet dinga, ṭhalai pawl infun khawm niin, chu chu Ṭhalai General Conference hi ei hmang a nih ti hi ei lungrila hre sa inla nuom um ka ti a nih. Krista hnungzuitu ṭha ei ni theina ding chun Krista hriet chiengna nei a ṭul a. Krista hriet chiengna nei naw chun hnungzuitu ṭha ei ni thei nawh. Piengtharna fel tak i nei naw ni chun Krista hnungzuitu ṭha ei ni thei nawh. Vawisun khawmin ka ngaituo a, ei ṭhalai thiltum point pahnina, ṭhalai members po poin Krista sandamna indik tak an chang theina dinga hmalak ti hi ei ṭhalai thiltum khawm a nih a. Ṭhalai laiin sandamna indik tak changtu ei ṭhahnem naw chun Krista hnungzuitu ṭha pung thei chuong naw mei ni. Vawisunin ka ngaituo hlak a nih, ei ṭhalai nun dam, ei ram Kristien nun dam ka en a. Piengtharna ṭha indik tak neitu iengzam um ei ti aw? Ta lo hai, beiseina thar ei nei thei nawkna dingin, hmangaina leiin a Naupa Isu a mi pek a. Krista chun chatuon thiem changna ei nei theina dingin cross-a ei thi aiin a thi a. Chu Isu Krista chu mi hmangaitu a nih. Ama neka mi hmangaitu an um nawh. Ama chun vanram kai dingin nang le kei a mi dit a nih. Thi khawp rakin hmangainain ei ta dingin a tuor a nih ti hriet chiengna nei naw chun Krista hnungzuitu ṭha ni thei naw mei nih. Vawisunin ka ngaituo hlak a, thiemna le varna an sang, ei changkang deu deu, ei hmel a ṭha deu deu. Amiruokchu piengthar ṭha, vawisun hin vang pal ei ti ti ruok hi chu inlau um hlein ka hriet. Ṭhalaihai, nal panga meidil fe thei ni u. Tulai chu ei changkang taluo a, ei makeup hai khawm a ṭha ta. Ka ruolpa chun hi a ti, tulai nunghak chu an hmel hmu ding um lo a, an hmai thlang a ni ei hmu ti chu. ICI ṭhalai chu ni chuongin ti mi. Changkang deuva ṭhalai pawl a piengthar lova ṭhang thei a nih. Tulai chu ei changkang taluo ta. A vanram kai naw zawngin ei changkang ta am a ni ti dingin a um a ni chu. Vawisunin ka zuk hril nuom chu, ṭhalai members hai, Krista hi vawisunin i hriet chieng am? Ama ṭhang loin chatuon hringna i nei nawh. Ama ṭhang loin chu vanram i kai thei nawh. Ama ṭhang loin chu i hmabak chu chatuon meidil a nih ti hre chieng la chu Krista hnungzuitu ṭha ning i tih. Vawisunin na lem em si a, Krista hre chieng si lo, mi le sa laia ṭhang ve si, mi nal mi ti hai sin, mi mi star hai sin, ti lei ringawta ṭhalai khawmpui khawm kui fe thei a nih. In awi zawng a ni dim. A ṭhen hi chu an zap hai kha ka tina cheu a ni nawh. Hi hi lumei ti ni chun. Tuidunga khawmpui zu nei inla ṭha ding a na. Inzap ro a poi ka ti nawh. Ka zuk hril nuom tak chu, ei inzapna san khawm hi iem ning a ti aw ti ka ngaituo ni chu. Mei, hang ngaituo hman tu. Ei thlan hung suok a ta, ei makeup hi si pal a ti ti maw? Annawleh a lum em a ei inzap ti khawm hi ngaituo tham a tling a ni chu. A ṭha nal ding a nih. Ei inchei rak hmana ei hmu naw vang a na. Ṭhalai khawmpui lai inchei rak naw lem chun a ṭhen ta ding chun chance a vang chei ding a nih. Inchei rak poi nawh. Amiruokchu ka hril nuom tak chu na lem em si a piengthar lo a thei. Mani nalna dit tawk, changkangna dit tawk, Isu nei si lo, ṭhalai pawl ning ei ti ti lau va um de. Vawizanin vawisun ka ṭhalai chanpuihai, Krista hnungzuitu ṭha ti ei thupui a ni lai zingin, Krista hnungzuitu ṭha ni dingin chu Krista neitu ni a ṭul a, piengthar ṭha ni a ṭul a nih. Chu naw chun hnungzuitu ṭha ti subject nei inla khawm a ṭangkai nawh. Vawisunin ei thil tum point pahnina ṭhangsanin le ei Pathien thu fe thlengin vawisunin Krista i hriet chieng tam? Vawisunin Isu hre chieng si lova nal i ni chun Krista hre chiengtu ni bawk nal ni tum lem rawh. Chu ding chun vawisun hin a point pakhatna dingin ei hang dit a nih. A point pahnina dingin ei thupuia khan Marka bung 8-na tieng ei en khan, hi taka hin thupui pahni lien em em a fun khawm a. Krista hnungzuitu ṭha nina ding chun thil intham tak tak pahni hriet a ṭul a nih. Vawisun hin hnungzuitu ṭha ni le inkawp tlat ṭhe thei der lo. Hi taka hin a hril chu, mani inhnawl le cross put chu ṭhang lo chun Isu Krista hnungzuitu ṭha ei ni thei nawh tiin a mi hril a nih. A point pahnina chun Krista hnungzuitu ṭha ni ding chun mani inhnawl a ngai. Ei ngaithlak rawn ta, hril zawm ei tih. Isu ngei khawm kha mani inhnawlin sandamna sin a hung thaw a nih. Philippi bung 2-na chang 5-na inthawkin ei tiem chun, Pathien angpuia um zing chu tum lui tlat dinga a ngai naw a. Ama le ama inhnawlin, ama le ama insie rukin, thi khawp raka thu zawmin a ti a nih. Vawisunin Krista hnungzuitu ṭha ei ni ding chun mani inhnawl, mani insie ruk a ngai a nih. Mani insie ruk ti chu mani ta dinga ṭhatna, mani hlawkna ding khawm ni sienla, mani inhawi tina ding khawm ni sienla, chuonghai chu Pathien dit dan le Pathien ṭha ti dan le an mil naw ni chun, chuonghai chu hnawl thla ngam anga, hnawl thla ngam a, Krista dit zawng anga um dinga, Krista intuklutna chu mani inhnawlna a nih. Mani inhawitirna ding khawm thlak hla thei lova, Isu chu mani nuna, mani nuna a lailung taka sie, Christ center ei ti kha. Krista chu mani nuna thuneitu tak, roreltu tak, inlal taka siena chu a nih. Chu chu ṭhang lo chun hnungzuitu ṭha ni a thei nawh. Mani dit dan, ngai dan, ṭha ti dan sie chunghnung zinga Krista hnungzuitu ṭha ni a thei naw nih. Chuleiin chun Krista hnungzuitu ṭha ni ding chun mani insie ruk a ngai a. Chuleiin chun Krista hnungzuitu ṭha ni ding chun mani ṭang hmasielna, mani insie poimaw taluona haia hin Krista hnungzuitu ṭha mi nitir thei ngai naw nih. Chuleiin chun mani hmasiel mi, mani insie poimaw mi, mani insukropui mihai ta ding chun Krista hnungzuitu ṭha ni ruol a ni nawh. Chu chu mihriem ta dingin harsa em em a ni nawk a. Mani inhnawl, mani insie poimaw lona chu vawisuna ṭhalai ta ding lemin chu a van tak awm de aw ka ti a nih. Vawisunin en unla, ei tulai khawvela mani insie poimawna, mani insie lailungna, self center ei ti a lien em em a. Ka lungrila um hi laia mi tak chu thla ei hang lak reng reng khawmin, kei khawm ṭhangin, vawisun ei tuola sawn photo booth a um a. Thlalakna hmuna sawn thla hang la chi unla, i thlalak i en chara i zawng hmasa tak ding chu i ruolnu thlalak zawng naw reng reng i tih, nang inzawng hmasa tak naw ti ni. Ei hang insie poimaw dan chu mei mei a ni nawh. Selfie ei ur bek bekna san khawm ieng dang ni ding ka ring nawh. Eini ei langsar tak ngei ngei. Ka ruolpa lem chun khuol kan inzinna kan inselfie a le a hmettupa kha i lu kha tel a nih e ti. hang inselfie khawmin mani ei langsar tak. Nuhmei phone dit zawng chu a bek tieng panga camera ṭhat nekin front camera ṭha kha ei thlang zat zat. A san chu mani inlang ṭhat kha ei nuom a. Nuhmei reng reng hi ka to riu riu a, chu ka en chet chet cheu a, in hang inselfie ding reng reng, aw, tiin in hmet pawm, la to ro. Leng ṭha phawt. Nal hi chu ei va nuom de aw. Ei ruolhai inring naw chu ei ngaisak bek bek naw. Mani ei inring phawt chun le aw, dan hmet pawm nghal an. Mani ei insie poimaw ni a ṭha. Vawisun hin unau dittakhai, kha camera ei lak a mani insie poimawna kha thaw naw ngei tiu ka ti nawh. Amiruokchu i nitin nuna mani insie poimawna hin Krista hnungzuitu ṭha ni thei nawh. Mani inhnawl ngamna naw chun vawisun hin Krista hnungzuitu ṭha ni thei naw mei ni. Vawisun hin ka ṭhalai chanpuihai, ei ram Kristien-a hin. Hotupa tui kha mi pek thei ding. Ei mawl ang bawkin thu ei hril pha le rawl po po a thu hril mi ei na. Ka rawl hi ṭha ta naw reng reng bawk le, rawpum zei por ang deu an ta. Kha tin room-a hla sak inla khawma bass le tenor le alto le um vawng. A hre lo han thingpui an mi pek lem chun no li no nga inpek el thei ding ngai an ta. Chuleiin chun a ngaidan in lo thiem ka nuom a nih. Vawisun hin ka zuk hril nuom chu, ei ram hin, ei ram Kristien nun hin a telpuia Krista hnungzuitu ṭha Lalpan a mamaw nawh. A huhoa ei um a, ṭha awm tak le fel awm taka, a ṭha tak, a fel tak, ni awm taka vawisuna um hi Lalpan a zawng tak a ni nawh. Mani khata ei um khawma Lalpa dit naw zawng a ni chun, mani ṭha ti zawng khawm hnawl ngam a, Lalpa ti zawng mani nuna sie lala, Krista ti zawnga mani kha chauha nun hmang ngam hi ei ram Kristien nunin a mamaw chu nih. Ka ṭhalai chanpuihai, vawisun hin ṭhalai khawmpuia chau hin hnungzuitu ṭha ni dingin Lalpan a ko naw che. I khata i fak zawngna, i sinthawna, i kha chauha hringnun i hmang huna Krista hnungzuitu ṭha nia, mani inhnawl ngam ni dingin Lalpan vawisun Kristien ṭhalai pawlhai mi ko a nih. Chu chu ei ram Kristien nunin a va poimaw de. Mani inhnawl, vawisun hin ka ngaituo hlak. Ṭhalai khawmpui ei ni bawk a, ṭhalai context deu nang hril lang. Ei ṭhalai, ei ram kohran, Kristien ṭhalai pawlhaiin thutaka inthoka mi keihmangtu lien tak el chu mani insie poimawna hi nih. Mani ngaidan sie lalna hi nih. Bible-in chuongchun a ti a chu, kei ka ngaidan chun ei tina takin thutaka inthokin ṭhalaihai suolin a mi ṭhuoi hmang mek. Vawisun hin i ngaidana Krista hnungzui dingin Lalpan a ko naw che. A thu anga um dingin Lalpan a ko lem che nih. I damna dinga Krista na tuor khan ama dit dan le ama ngaidanin sandamna sin a thaw nawh. A pa dit zawng anga sandamna sin thaw dingin Gethsemane huona khan, Pa, kei a thu ni lovin nangma thu ni lem raw se, tiin sandamna sin kha mani inhnawlin Krista na thaw nih. Vawisun hin unau dittak elhai, ei thiem ta, ei var ta. Khawthlang ramhai chun, chuong chun an thaw an ta, chuong chun an nungchang an hmang an ta. Amiruokchu ka hril a, ka hril nawk hlak lang hril nawk ka tih. Vawisun hin maw, chuonghai chun, khanghai khan, chuong chun an thaw a, chuong chun an um a nih. Anni khawm Kristien an ni ve tho a nih tia vawisun hin mani ngaidan le ṭha ti dan anga hringnun ei hmang tumna hin Lalpa a lawm ngai nawh. Chu chau el chun naw, Pathienin maw, khawthlang ramhai kohran fe dan angin rorel naw ning a ta. America Constitution dungzuiin Lalpain rorel naw ning a ta. Supreme Court-in ro a rel ang dungzuiin Lalpan rorel naw ning a ta. A Bible ang dungzuiin, a thutak dungzuiin Lalpan ro a rel ding a nih. Chuleiin chun Bible le an kal a ni chun, mani dit zawng, chak zawnghai khawm hnawl ngama Krista hnungzui dingin ṭhalaihai Lalpan mi sukhrat thar raw se. Ka ṭhalai chanpuihai, vawisun hin maw, mani inhnawl ti hril ding a tam taluo, hril seng naw mei nih. Chu laia ka hril poimaw em em chu maw, ei dit dan le ei ṭha ti dan el chauh a ni naw, ei inhawitirna ei sie lal taluo ta. Vawisun hin ei ram kohran hi a ṭap mek chu niin ka hmu. Ṭhalai member 200 chung umna khawm, nilai zana ṭhalai inṭhungna thlara nunghak khat khawm hmu ding um lo khawpa kohran hi ei va tam ta de. Ka ṭhalai chanpuihai, vawisun hin maw, ka challenge cheu a nih. Lalpan a mi ko a nih. I lekha inchukna ṭul a ni chun lekha tiem rawh, a poi nawh. Hun sem rem thiem rawh. Lalpa ta dingin hun spare tum ve rawh. Biekin inkhawm hman si lova, dar 12 chen chena online thei si hi Krista hnungzuitu ṭha ni thei naw mei nih. Vawisun hin chi te rere ka hril nuom a nih. Mani inhnawl ti hi inkhawm dar an ri ni chun i text lak law lai khawm ni raw se, mi hre thiem rawh ti la, i phone flight mode ngam la, i chak zawng hnawl ngam la, biekin pan ngam rawh. Chu ding chun vawisun hin Lalpan ṭhalaihai mi ko an sawn naw. Vawisun hin ka ṭhalai chanpuihai, inkhawmpui nikhua maw, thu sari inbel ringawt kha Krista hnungzuitu ṭha ni nan naw. Thu sari inbel kha ka sawisel. I nuom le thu sari khawm bel rawh, thu 10 khawm bel rawh. Reverend Kama Sungtein thlasik lai zakuo ang hak chu mi hre thiem sien la, lo hriet pal a ni khawmin zakuo pasari dam a hak hlak a nih ti chu. Kan inhnei thek thawk ta khawp el. Kei khawm hi panga hnuoi chu ka hak bek bek naw thlasika. Zang inthak khawm hut an tak ṭal el. Ei hotu Reverend Kama Sungte chun hi a ti, zakuo thlasik lai ang hak chu, hieng khawm nei lo thei, hieng nei thaw deu ka ke la ni ti. A poi nawh. I hmai vun sa lul khawpin i nuom le thaw rawh. Hmai nal kang tiin nunghakhai ka tina cheu khawm a ni nawh. Tlangvalhai i nuom le jet fighter haircut khawm thaw rawh. A poi a. I nuom le rang cake style khawm thaw la. A sawisel bek bek nawh. Amiruokchu ka zuk hril nuom chu, mani inhnawl ngam si lova style rak ni nei vanram kai nan naw. Krista hnungzuitu ṭha ni nan naw. Vawisun hin unau dittakhai, i dit zawng, i chak zawng, i nuom zawng kha hnawl ngam la, Krista kha i nuna number one in sie rawh. Krista nuna number one a siehai, an kalchawina Lalpain a ṭhangpui hlak. Tulai ṭhalai hin chu maw ka ngaituo hlak. Inkhawm khawm hi a tam taluo a, tulai inchukna an sang le, inkhawm tam khawm kuoin a mi sukbahla nih an ta. Indon ka che, inkhawm sung am, tu mani i text sung kha sawt lem. Mi hang dontu hung ṭum ka ta, keima thaw sunzawm nghal ka nuom el a nih. le text ro. Bible College-a kan um laiin kan ruolpa pakhatin a ti chu, Zirtawpniin phone an mi pek a, Monday morning-in phone an hang submit nawk a, an dit thaw bek bek a. Ama nang ti dan Zirtawp zanin ei try ṭan a. A ias vang ta maw tiin Monday zingkar ning submit nawk a na, buoithlak e. Ni khat kha Langkawl sa do sin chu try thluk an ring a ni chu. A kar nawk le bul ei ṭan nawk a tiin. A zuk ti chu, i nuom le phone-a khan i nuom nuom try la. Ka star che ti kul ro. A kop neng nung chu ṭha ei tina khawm an chuong naw chu. I nei naw le zawng ro tina ni chu. Unau ditak el hai, ka sawiselna ni lo, ka hril nuom tak el chu hi ni. Mani nuom zawng zawng, mani chak zawng zawng thaw hman si, Lalpa ta dinga hun pe hman ta lo, ṭhalai pawl ei tam ta leiin, ṭhalai pawl hai, eini fe thlengin Krista an chawimawi ding angin a mawi zo ta nawh. Vawisunin mani inhnawl ngam Kristien ṭhalai pawl Lalpan a zawng a nih. Vawisunin ṭhalai pawl hai, ei inkhawmpuia hla ei sak tlanga ei fe khawma, ei inchibai el hi ni naw raw se. Inkhawmpui ei ṭin hin Krista in a hnungzuitu ṭha ni dingin a mi ko a nih. Ama hi ka hringnun ei number one-a um a nuom a nih ti hi vawisunin ei lungrila sing ei tiu khai. Unau ditak el hai, lekha inchuk a nih, lekha tiem ro a ṭha. Amiruokchu zan tin, Nilai zan, Inrinni zan, Pathienni zing, Pathienni zan, inkhawm kim vawng zie ro ka tina ni naw. Ei inkhawm kim naw chang chu um a tih. Amiruokchu i hun chem sem rem thiem la, i lungrila Lalpa ta dingin hmun inruk ve ro. Chu ding chun vawisunin ṭhalai hai, Lalpan a mi ko a nih ti hi ei lungrila hre inla nuom ka ti nih. Mani inhnawl ngam lo, mani chak zawng, mani dit zawng hnawl ngam lo haiin Krista hnungzuitu ṭha ni an hlaw thei nawh. Hi point-a tawpna taka ding chun, Krista hnik hnung i zuina kawnga i ngaizawng pa amanih, i ngaizawng nu amanih, i ta dinga Krista hnungzuitu ṭha i nina dinga daltu ni chun hnawl ngam ro. Ei chak zawng, ei dit zawng hai khawm hnawl ngam ei tiu. Kum khat lai khan camp kan nei a. Kan chu camp-a malsawmna dawng thar chu ei ṭhalai laia fel deu el a nih. Hla inzawt khawm a thiem. Ngaizawng a lo nei ve ṭat a ni chu. Ṭhalai pawl ei ni bawk a, ka zuk hril nuom a nih. Christmas lai khan hla an zawt a ni chu. Hla inzawt khawm hi rawngbawlna poimaw tak a ni bawk le, hla an zawt a. Mi Christmas, kum hlui inṭhe zan hang ti hi chu ṭhalai hai ta ding lem chun, tienlai deu khan chu chau bei hnak zeu an ta, tulai chu bei hnak ei zeu ta, RM. RM hi ei thupui em, i nuom le zingkar khawm em la poi lo va, zan sawta kher kher em ding ni lo a. Eini rawi hlak hi aw, inkhawm kara program hi nei kher kher ei tam a. Io, a ṭha naw zawngin a ni nawh. Vawisunin pulpit-a inthokin a na chu zuk hril ka tih. Inkhawm kara program tesep hau taluo ṭhalai hai kuo hi. Safak ṭeuva phingin dilkang ni mang si lova. An ti naw dan anga an phingin dilkang kuo awl el. Sui zui el ro. Sir kawpin thiem kha. Inkhawm kar laka program hmang ching ṭhalai hai kuoin kung chung kuo chu an tawng nuom ei ti thu ni chu. RM dingin an hang ko ve ni chu, hla an zawt a, ama chun hla kan zawt ka hung naw ding a nih a ta, a ngaizawng pa chun i hung naw le ei inṭhe. Ṭha ṭek ṭawk khawp el. Chu nu chun malsawmna dawng zo hlim a ni bawk le, Lalpain rawngbawlna dinga a pek niin a hriet bawk a, mi hrethiem rawh, ka hung naw ding a ta, a ngaizawng pa'n a zuk ṭhe ṭhuoi a ni chu. Chuta kan in phone-a kan inholimna ka lung ama kuoma khawm ka ti chu. Biekina inkhawma hla inzawt a. Chuleia ṭhetu che chu pasala nei tlak a ni naw tina a nih. Nei ta, insirin van a urel ding. Nau pakhat nei lai in nau nene ngaia ṭap khawma, "Dear, i nau a ṭap, tho rawh," ti ta naw ni. "Tho rawh," a ti ding che. Chuong chu maw? Na ti ṭhak naw rawh ka ti pek a ni chu. Tuhin chu maw, ei kohrana rawngbawltu le an innei a. Kha pa na lo ṭhepui kha, a ta ding chun lunglu thlang pek ang an ta. Ka zuk tina san chu hi ni, ṭhalaihai, Krista hnung i zuina kawnga i ngaizawng pa chu Krista hnung zuitu ṭha i nina dinga daltu ni chun ṭhe ngam rawh, Lalpa kha number one a sie rawh. Lalpa kui khawvel neitu na pasal ṭha peng a ti che. Tlangvalhai, Krista hnung zuitu ṭha i nina dinga daltu i ngaizawng nu kha an chang a ni chun ṭhe ngam rawh. Prayer Mountain-a kan um lai kan ruolpa chun, "Ka ngaizawng nu na mi ṭhe a ta," ṭap a ni chu. A poi naw ṭha. Ṭha ka la ti tho tho na san chu, a ngaizawng nu na ṭhe a chu, a rawngbawlna a bahla chuong nawh. Unaupa ka rawngbawlpui, ka ngaina em em, unaupa Timothy Laltuolor le Ngurhming le nunghak, missionary Ngurhming le nunghak kan leng a. Naupang pakhatin, "A, counsellor le missionary nunghak kan leng a," ti ni chu. Kan ruolpa Ngurhming a lung a sen a, "La hung ta, la hung ta," ta a ko a. "Mi en rawh, thi kan ni," a ti ni chu. Missionary le counsellor ni el leia nunghak leng lo dinga an mi lo ngai dawn chu. A lengin kha taluna lama khan an kara khan hmelma do ralpui an lo hrang khawm ni naw ni. An inṭhen ta chu. Ana chu a ṭapa chu rawng a bawl zing tho a nih. Tuhin chu pastor ditum taka hung ni ta. Vawisunin unau dittak el hai ka zuk ti chu maw. I nuna ieng thil thil khawm ni raw se, number one-a Isu sie rawh. Krista le kar neitir theituhai che chu hnawl ngam rawh, Lalpan ṭhuoi a ti che. Lalpan umpui a ti che ti vawisunin ka hril ngam a nih. Vawisun hin Krista khawmin maw, ama le ama hnawl a, thi khawp raka thu zawmin cross-a ei ta dingin a tuor a. Chu zara chun nang le keiin sandamna ei chang a, hming po poa hming chunghnung tak pain a pek a nih. Vawisunin mani inhnawl ngamin Krista hnung zui ei tiu. A tawpna taka dingin cross put. Vawisunin cross put loin Krista hnung zui thei nawh. A tawi zawngin cross chu iem a na ti ei hriet sa a nih. Cross chu mi suolhai thina a na. Cross chun mi fel le mi ṭha an thi ngai nawh. Cross chu thina hmun a nih. Chutaka chun Isu Krista chun ei suolhai phurin ei aiin a lo thi ta. Nisienlakhawm ka ṭhalai chanpuihai, vawisunin cross-a Isu'n i thi aiin a thi ta a. Amiruokchu nang hi i thi ve ngai ta naw tina a ni nawh. Tukhawm mi zui a nuom a ni chun, mani inhnawlin nitina cross putin a ti a nih. Cross put ti hi thina inentirna a nih. Cross chu thina a nih. Chuleiin chun Isu Kristain nitina cross putin mi zui raw se a ti hi. Ka thina thi ve dingin a cross putin mi zui raw se Kristan a tina a nih. John Piper chun hieng hin a ti a, cross put ti hi harsatna ei tuok ringawt ni loin, Golgotha fe a, Krista thi ruola thi, chu chu cross put tina a nih. Vawisunin unau dittak el hai, cross put dingin Lalpan a mi ko a nih. Cross put loin hnungzuitu ṭha ni ei thei nawh. Cross put ti thi ve a nih. Vawisunin thi ngam lo, mi dawizep, mi thaidawp, lang bel sang ka ti, mi tuai. Intipa ṭhuk tuai deu. Isu i ta dingin ringum taka i hnung zui dingin kan pek ta ti hnung khawma, mani thutiema ringum ngam lo mi tuaihai ta ding Krista hnung an zui thei nawh. Krista hnung zuitu ṭha ni an thei nawh. Thi a ṭul a, thi ngam lohai ta dingin cross put thei an nawh. Cross thina a nih. Mani invui hmang ngamna a nih. Vawisun hin Krista hnung zuitu ṭha ni ding chun mani inhnawl a, nitin a cross put a, mani cross put a, Krista thina thi ve dingin vawisun hin ṭhalaihai Lalpan a mi ko a nih. Cross ti hi maw, vawisun hin ka ngaituo hlak a nih. Mani cross hi chu ei put seng hi, ka cross put a rik taluo a chu ei ti deu seng a nih. Ei cross put hi maw rik ei ti awl taluo a, tulai chu maw, cross ei chei nam nasa ta em em a, ei nun hi a dau. Taka chu, sa pilpal, sa tinrem, Kristien ei tam taluo ta ei buoi a nih. Hlepruk hun a hlepruk thei. Ruk inruk hun a inru thei. Vote zawr hun a vote zawr thei. Lang ti pei ka tih. Vote inchawk hun a inchaw thei. Mani hlawkna ding a um a ni chun mi hlem hun a hlem thei. Kristien ei tam taluo ta. Hnungzuitu ṭha ei ram hin vawisun hin a va poimaw de. Ṭhalaihai, hnungzuitu ṭha ni dingin mani intiengkir seng ei tiu khai. Vawisun hin thi ngam ei tiu khai. Party in nei maw, i party hun a invui hmang ngam rawh. Party ei hun ei nei a, birthday ei hmang a, ieng iemani ei nei a, a khawvela um ei ni naw. Voi khat chu poi chuong lo a ti a, party-na hmuna zu dawn thei, ṭhalai committee, local committee, ei ram ei nei tam taluo ta, ei ram hi a liberal zo an ta. Vawisun hin ka ṭhalai chanpuihai, kha hun a tak khan zu ta dingin thi ngam rawh. Invui hmang ngam rawh. Thi ngam Kristien, vawisun hin ei ramin a va poimaw de. Ṭhalai, ka ṭhalai chanpuihai, vawisun hin a thukharna dingin, Lalpain ama hnungzuitu ṭha ni dingin, a thiem thiem, a var var, a hausa sa, Lalpan a ko nawh. Ama chu a thiem em a, ama chu a var em a, ama chu a hausa em a, ama chu a hmel a ṭha em a, ama chu a pieng a nal em a, tiin Lalpa hnungzuitu ṭha ni thei chuong nawh. Nitin cross puta, Krista thina thi ngam ngamhai chu Krista hnungzuitu ṭha ni hlak a nih. Vawisun hin unau dittakhai, mani inhnawl a, nitin a cross puta, Krista hnungzuitu ṭha ni dingin ṭhalaihai ei kut le ke ei sukhrat thar inla ka va nuom de. Mani inhnawl a, nitin cross puta, ei chak zawng le ei nuom zawnghai po po hnawl a, nitina invui hmang a, mani nuna Krista inhringtirna nun hi chu ni. Chu ding chun Lalpain ṭhalai khawmpui voi 38-na hmangtuhai po po hi ei ringna Lalpan mi sukhrat thar pek sien la, ei thlarau mit mi sukvar pek sien la, Krista hnungzuitu ṭha ni dingin. mani inhnawl dingin Pathienin a thu ei chan seng a, a tharin mal mi sawm pek raw se. Puong ding ṭul ṭhenkhat ei puong ei tih. Conference fund lakkhawm zat 23,623, 23,623. Inkhawm ṭin chara tula khin conference thingpui Central KTP-in a buotsai a, chu chu mi tinin dawn seng dingin infiel a nih. Sun hun program suklang ei tih. Hla ṭhuoituhai kha lo hung suok hai sien la. Dar 1 chenna inkhawm ṭhuoitu Sinchunghnung Sinate, inpakna hla, ICI Central Choir, Buonglienkung Music Award le Buonglienkung Music Award hla pawl inruolsikna le Thangngur Award inruolsikna a um ding a nih. Malsawmna Pastor Lalhmaṭhuoi. Pathien chawimawina dingin hla sak ei ta, ei sak tawpa Reverend Lalnghilloin malsawmnain ei inkhawm a min ṭin ding a nih. Le mipui ei rengin lo ngir ei tih. Aw ropui taka, hallelujah, kan pak che. Aw ropui taka, hallelujah. Kan pak che, Immanuel. Pak che, Immanuel. Chawimawina le lal zapo po dingin tlan lo ning. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Khawvel hringmi hnam ze tin. Khawvel hringmi hnam ze tin. Angel var le lung kan ruolin. Angel var le lung kan ruolin. Intlanna thisen hlu zara Salem thar tulai kan leng sa. Thisen hlu zara Salem thar tulai kan leng sa. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Aw, an thukin a van sang e, i ṭhatna le i hmangaina. Aw, an thukin a van sang e, i ṭhatna le i hmangaina. Thlarau khawvela rimawihai le van ṭawnghaiin an puong seng naw. Khawvela rimawihai le van ṭawnghaiin an puong seng naw. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Aw, mi hril rawh thukna ropui, ran tek le thing zawng sakul le. Thukna ropui, ran tek le thing zawng sakul le. Vana lallukhuma inzawm, hnuoia leng le Salem thar le. Lallukhuma inzawm, Eden le Salem thar le. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Mi hmangaia, thisen hlu taka min tlan a, van khuo le tui min nitirtu, ei Lalpa Isu Krista le Pathien tak chau kuoma chun ropuinahai, chawimawinahai, thilthawtheinahai a tharin inkhumtirin um sien la. Thisen hlu taka an tlan kohranhai, Bik takin Ṭhalai General Conference hmangtuhai kuoma hin hnungzuitu ringum tak, hnungzuitu ṭha, mani neka Isu Krista dit zawnga pakhatna sietu ei ni pei theina dingin, ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna ei renga chunga hin a tharin hung tlung pei raw se. Amen. Central Committee members, Executive Committee members, ICI Central Choir, Reverend Thangngur Music Awardee hai, la ṭhungna fuol ding. Central Committee members a hnung tienga lo inṭhung ei lo um a ni khawmin la ṭhungna fuol ei ta, biekin sunga. Hello. Nakie ta intiemna kha tlawmin ei hun an tep ter met leiin, iemani tia lo la thlak hman lo ei um pal a ni chun, reception tienga khan lo pek thei ding ning a ta. Chuleiin chun ṭhuoituhaiin an hung bawzui el ding a nih. La intiemna la thlak hman lo ei um a ni chun reception tienga khan ei thlak ding ni raw se. Central Committee members hai kha hi lai hi tieng hin hung ei ta. ICI Central Choir, Reverend Thangngur Music Awardee hai le thlalakna ei la nei ding a nih. Ushers hai khan ei cameraman hmuna kha in mi ko pek thei chun lawm a tih, hi tieng thlalakna nei ding a ni leiin. Cameraman hmuna tula a um a, in mi ko pek thei chun hi thla ei lak ding a nih a. Ei photographer kha aw. Central Choir an lo inrem ta chun anni kha hmasa tak el raw hai se ni.